İpek kirpik hakkında bilgi vermek istiyorum. Yazın en büyük trendi, hatta bu son yıllarda bütün kadınların tercihi olan ipek kirpiği anlatmak istiyorum size. İpek kirpikte bilinen, bilinmeyen bir sürü sorular oluyor genelde. Bunları size cevaplamak için buradayız. 1. İpek kirpiğin zararı var mı? Asla yok. Ama şu şekilde anlatmak istiyorum ipek kirpiğin zararı olmadığını. Gerçekten iyi bir uzman tarafından yapılırsa hiçbir zararı olmaz. Kullandığımız ürünler çok önemli. İpek kirpik kendi kirpiğimize yakın en iyi dokudur. Burada göstermek istiyorum. Birçok renklerimiz var. Onları da sonra göstereceğim ama burada en önemli şey ipek kirpikte kendi kirpiğimizin taşıyabileceği boyutlarda kirpik takmamız. Yani uzmana birazcık teslim olmamız gerekiyor. Buraya gelip işte ben çok uzun kirpik istiyorum, işte bana çok yoğun kirpik yapın. Herkese olmaz. Biraz da altyapı önemli. Bizim salonlarımızda ya da ben uzman olarak her zaman bunu söylüyorum. Sizin altyapınızın neye müsait olduğu önemli. Mesela hanımefendinin kirpikleri daha hafif, daha cılız ve kısa olduğu için ona çok yoğun, çok volümlü kirpik takamıyoruz. Çünkü kendi kirpiği bunu taşımak zorunda. Bizim kendi kirpiğimizin ömrü 3 ile 6 hafta arasındadır. Devir daim yaşar, devamlı dökülür, yerine yenisi gelir. Bu da tekrar bilinen yanlışlardan biri. İşte diyorsunuz ya, ipek kirpik benim kirpiğimi döktü, mahvetti. Öyle bir şey asla yok. Sizin kendi kirpiğiniz ipek kirpiği döküyor. Yani bu ne demek? Sizin kirpiğiniz 3 ile 6 hafta arasında uzuyor, dökülüyor, yerine yenisi geliyor. Bu takılan kirpik ise sizin kendi kirpiğiniz üzerine tek tek takıldığı için sizin kirpiğinizin ömrü bitip döküldüğünde kirpiği de o şekilde götürüyor. Yani doğru takıldığında ve kendi kirpiğinizle uyumlu kirpikler takıldığında hiçbir zararı yok. Ne kadar kullanılıyor diyorsunuz? Bunu yıllarca kullanabilirsiniz. Ama 2 hafta ya da 3 haftada bir dökülen kirpiklerin yerine bakımları yapılmalı. Yani düzenli bakımını yaptırdığınız sürece bunu yıllarca kullanabilirsiniz. Kendi kirpiğinizde hiçbir zararı olmaz. Sadece bazen şu olabiliyor. İşte o yoğunluğa alışıyorsunuz, o gürlüğe alışıyorsunuz, o uzunluğa alışıyorsunuz, işte artık rimel kullanmıyorsunuz. Bütün bunlara alıştıktan sonra kirpiklerden vazgeçtiğinizde eski haline geldiğinde kirpikleriniz işte ay kirpiğim kalmadı gibi düşünebilirsiniz ama o tamamen alışkanlıktan dolayı. Şimdi burada hanımefendiye uyguladığımız 3 boyutlu takıyoruz. Biraz daha yelpaze şeklinde. Göz şekliniz önemli, kaş yapınız önemli, yüz yapınız önemli seçtiğimiz modellerde. Yani herhangi birinin resmini getirerek ben bu kirpikleri istiyorum da olmaz. Şimdi sizin göz şekliniz bademse ona uygun yapılır ya da işte kedi göz istiyorsanız kedi göz şeklinde yapılır. Kirpikte sınır yok aslında. Sadece dediğimiz gibi uzman size ne diyorsa rica ediyorum hani ona teslim olun. Başka da bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum ipek kirpikte. Peki sağlıkla ilgili Emsel Hanım? Sağlıkla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Yani kullandığımız ürünler tamamen doğal ürün kirpikte. Alerjik yapılarda olabilir. Bu da tabii ki biliyorsunuz yıllarca çilek yersiniz, bir anda çileğe alerjiniz olabilir. Kozmetik ürünlerinde her zaman alerjik reaksiyonlar görülebilir. Eğer çok alerjik bir yapınız varsa uzmana bunu önceden söylerseniz uzman size 1-2 tane kirpik takar. Bunu bir gün denersiniz. Zaten anında reaksiyon görür. Anında reaksiyon vermiyorsanız herhangi bir alerjiniz yok demektir. Uygulamaya müsaitsiniz demektir. Haftada bir ya da 3 haftada bir bakımı yapılıyor. Yani kendi kirpimiz uzadığı için takılan kirpiği döküyoruz. Takılan kirpik döküldüğü için de aralarındaki o boşlukları tekrardan bakım yapıyoruz. Yani dip boyaya gider gibi düzenli bunu yaptırdığınız sürece muhteşem bakışlara sahip olabilirsiniz. Yani artık kirpik o kadar trend oldu ki Türkiye'de ve dünyada. Boyutları çıktı, işte rengarenk, şu anda mesela ombreli kirpikler çok meşhur. İlginç mi olmak istiyorsunuz o gün? Değişiklik mi istiyorsunuz? Tamamen rengarenk kirpiklerimiz de var. Doğal da var. Ne istiyorsanız yani sizin doğal da var. Ne istiyorsanız yani sizin hayal gücünüze kalmış. Simler, taşlar,
ombreli kirpikler, ne istiyorsanız sizin hayal gücünüze kalmış. Her şey mevcut. Doğal istiyorsanız da Özlem Hanım'a yaptığımız gibi kısa ve gür kirpikler takıyoruz burada da. 16-17 yaşından sonra her yaşta, her boyutta yaptırabilirsiniz. Sadece çok üzüldüğüm mesela kemoterapi görmüş hastalarımız oluyor. Hiç kirpik olmadığı zaman maalesef takamıyoruz. Çünkü ipek kirpiği takabilmemiz için altyapıda ufacık da olsa, minicik de olsa, kısacık da olsa kirpiğe ihtiyacımız var. Yani hiç kirpiği olmayan birine kirpik takamayız maalesef. Yoksa onun haricinde her cilt tipi, her yaş tipi bu uygulamaya uygun. Çünkü ona göre seçimler yapıyoruz. Erkeklere de takılıyor bu arada. Çok daha kısa ve aralarına daha böyle sarışın ya da işte kızıl erkekler oluyor. Kirpikleri çok belli olmayan erkeklere de takıyoruz. Oyunculara takıyoruz. Bilhassa oyuncularda çok başarılı oluyor. Bu son dönemde tüm oyuncularda görüyoruz. İpek kirpiği aslında doğal. Makyaja gerek kalmadığı için, yani sizi makyajdan ve rimelden kurtardığı için de tercih ediliyor zaten. Doğuma gitmek üzere olan bayanlar yaptırıyor. Geçen bir bayan geldi, doğuma girmek üzere. Kızımı güzel karşılamak istiyorum dedi. Düğününüz mü var? Kesinlikle en etkili olan kirpik. Taktırıyorsunuz, balayına gidiyorsunuz, yüzüyorsunuz, çıkıyorsunuz denizden, çıkıyorsunuz. Türkan Şoray gibi kirpikleriniz var. Şimdi güzellikle ilgili şunları tavsiye edebiliriz. Zaten kirpikten bahsettik, kaş, bunların hepsi çok önemli ama hiçbir şey geç kalmadan yapılsın istiyorum ben bakımların. Yani cilt bakımınız, ihmal etmeyin, saçınıza bakmayı ihmal etmeyin, tırnağınıza bakmayı ihmal etmeyin, kirpiğinize, kaşınıza. Yani biz bir bütün olarak güzeliz. Sadece kaşımız ya da sadece kirpiğimiz önemli değil. Bakımın yaşı, zamanı yok aslında. Hangi yaşta başlarsanız o yaşınızı korumaya başlarsınız. Yani benim ihtiyacım yok, benim cildim çok iyi demeyin. Çok çabuk bozulabilir. İşte ben daha kırışmadım demeyin, çabuk kırışabilir. O yüzden de ne kadar erkenden önlem alırsanız o kadar sizi uzun seneler korumuş oluruz. Cilt bakımı olsun, kirpikleriniz olsun, kaşınız olsun. Kaşınız döküldükten sonra gelip ancak dövme yaptırabilirsiniz ya da başka işlemler yaptırabilirsiniz. Ama bunu daha öncesinden koruyup vitaminlerle desteklerseniz belki kaşınızı kaybetmemiş olursunuz. Kirpik keza aynı şey. Cildimiz vücudumuza saklayamadığımız tek giysimizdir. O yüzden ona çok iyi bakmamız gerekiyor. Nasıl ki bir eti buzluğa koyuyoruz bozulmasın diye, cildimizde bozulmadan, yüzümüzde bozulmadan koruma altına alalım. İhtiyacım yok demeyin, koruyun, uzun yıllar güzel kalın. Çok basit bir örnek vermek istiyorum, kendimden bir örnek vermek istiyorum. Bir şey yaptırdım mesela, bana diyorlar ki hiçbir şey değişmedi Emsal Hanım, hala aynısınız. İşte önemli olan bu, bir şey değişmesin zaten yüzümüzde, aynı kalmak, var olanı korumak bizim için önemli. Güzellikte de, kaşta da, gözde de, kirpikte de doğallıktan yanayız her zaman. Yani siz bize Özlem Hanım olarak geldiğinizde buradan tekrar Özlem Hanım olarak çıkacaksınız. Şu hayalle gelmeyin hiçbir merkeze. İşte ben oraya Özlem olarak girip Adriana Lima olarak çıkacağım diye bir hayal kurmayın, böyle bir şey yok. Sizin kendi güzelliğinizin altını çizip var olan güzelliğinizden ne çıkartabiliriz, size en uygun ne, onu yapıp gönderebiliriz. Sadece kendinizi sevin, kendinize saygı duyun, kendinizi kabul edin, aynaya bakın, benden ne çıkar, benden en fazla ne olur gibi düşünüp öyle gelin bize. Biz sizden zaten en güzelini çıkartıp göndereceğiz burada.